Khowai Hangkor Tulashikhar Badla ADC village ni bising khopjaknai Donchora kamio tongnai takhuk Bali Kumar Debbarma ni bwsajwla Rohit Debbarma bisinwi wngkha kephek manwi chawi hamwi bachamani. Phiyaba baksa baksa lukurok Rohit Debbarmano kephek manwi chao hwnwi kok silchamung sillaimani, phiya puilao chaphano tabuk twrwk twrwk yakakha hwnwi soi khwna rwkha bupha Bali Kumar Debbarma. Tabuk to jotole ani cherai drug to chao chaliya. Hinkhe chama bari hinkhe ang bo chakha ang saimano. Hinkhe je bini tongmung chama ang saimano. Bo chakha hinkhe rang nogo rang phuya sano. Hinkhe walai sulai wngo, nok gudung gada wngo, hinkhe parani borok jotono khwna hor bai. Bo o jinis rok chakha hinkhe ta rang phuya sanwi. Hinkhe agi bono ang 3 mas tonikha center o. O Pitomnar tonikha 3 mas. Hinkhe ayang Khulaibari phaisingo bo 3-4 mas rohorkha, hinkhe ayang hamya, ayang twlangwi yang tukha, ayang hamya wngwi, hinkhe taisa gana gini o Pitomnaro bo khwnakha, center tongo hinwi, hinkhe aro bo rohor 3 mas tonikha. Hinkhe er pore aro tonmang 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 hoiteno, hinkhe o Borsuk mwtai ma bari hinwi kisa ang agi rogo post mankha ta, o bono center tong twino. Hinkhe aro twlang thangna chano ano borok bai ang kok rok chabaikha. Aro twlangno hamno. Hinkhe aro center tong twino bono laisuri no gari rw khaitano twlangwi aro 4, 5, 6 din rok bono atikhai twlang twlangwi suklai rwo. Tipor rok khani o. Hinkhe o jinis no charna mung jaya khai ma chari wngoi suklai rohorkha ta. Bwswk din ni pore rogo hamkha na je bo obo chaya mani? Henne hamkha bo hatingo tongo 3-5 bosor rok wngkha. Chaliya? Chaliya 5 bosor rok. Hwnkhe tabuk je nini sajlano je bazar rogo thangwi mane bui je thangwi no truck chao hinwi je hinwi tongmarokni tei nwng kami rogo bo berai rimai aborokno nwng tamo sanai tabuk bongno je bises sayang tongnai rokno? Abo hwnkhe ani cherai to chaliya, hwnkhe baksa baksa to baksa bises khai tongna. Bo agi se chai tongkhe bo tabuk chana hinwi bises khai tongna khaina, hwnkhe ang khe to sao aborokno bises ta khaisitu. Ani cherai khe to chaliya, hwnkhe chama jang khe ang saimano, bo saimano. Hwnkhe para elaka borok bo saimano. Abono bises ta khaisitu. Kakani mung sa de? Sidi, dani pina bakrak ta TV sidi ta. Kakani mung sa de? Ani mung khe Bali Ranjan Debbarma. Nwng bo para ni mung khe? Para Dansora. Mo nwng bo ponchayat bo khobjak? Badlabari ponchayat. Hambai kaka. Agire koito chakha mane 2-3 bosor chakha na. Tabo tabuk motamuti kaham ni ko, chwng niji bo para ni kaham nuk tabono. Tabo kunu chaliya. Hwnkhe tabuk je kamini lukurok bai, yakha bo bazaro thangwi bo mane drugs chao hinwi bui bai o hinjago, oborok le nwng tamo kok bises theng tong? Emne baksa je chanai borok rok ba bono hamoni saini ekjana ta. Chini joto chwng to para bo si chwng to saimano, emne ta joto kaham nang thaka, ta joto drug ni bagwi bo onek chaljakno. Chali aboni bagwi abo nirapotta khe tongma bagwi je tabuk ja share khe bo hinai hinta. Baksa baksa borok bo chakya no borok ba chana logi sonai no. Hwnkhe o mane kaham wngkha, chaya tongmani bo kaham wngkha, mane je chaya chakya no bo hamno nang ta mane. Tei chini Tiprasa lukurok tabuk je jotono to drugs bai kubul tei rok na, hwnkhe da je chai tongno nwng tamo sanai borokno khai? Emne ang borokno abono kwcham muchung ta, hwnkhe nwng tini rang puisa buma buma thani khoksa ajimaya cherai rok. Bo bon thani puisa naharwi chao nwng. Dino din cha, o rang puisa dino din thang tongo, borok le phaina base. Hwnkhe ham wngkha ba, kaham kok eri ba. Bini jibon bo unoti wngnai ta. Kakani mung sa de? Ani mung khe Nitin Debbarma. Nwng mo para bo tam para hwnsa? Chini Dansora para. Hambai. O, ani bwsla to agi to chakha, ang chaya hinmaya, bui bai logi twijagwi chakha. Hwnkhe bono ang yang khlai ang basa center o tonikha 3 mas. Aboni pore hwnkhe iko Tulasikoro Pirtoni aro center ni mung kisa pok tongkha ang bo. Aro tonikha prai bisa kato twi khe tonikha. Hwnkhe aro toniwi bono bini aro tongtwtwi ang iko Borsuk mani aro o ang bono laisurikha. Bono laisuri mang, laisuri mang prai 6-7 bar swk twlangkhana bono. Hwnkhe aro iko mani ba yakha tola bini ba kwpal, babani ba yakha tola bini ba kwpal. Bono aro twi hamrikha. Hwnkhe bui baksa borok iko bono bisa chajakya borok rok. Bono chai tong phano hinwi obo hai rok uansugo. Hwnkhe parani to thikno chama chaya borok to sai mankha. Hwnkhe buino je agi borok bai chai tongnai borok rok khai bono omo hai uansukta borok sitra rok uansukta sitra rok. Hwnkhe tabuk tamo sanai je o je ni takhuk ni bwsla Rohit bono je bui chao hin tongmani, tak bono bui bes the bono tam hinai? Tam sanai bongno, bongno tam kok sanai. Tabuk khai bisa sangsi ta tabuk obo hai kwlaiwi ang borok no eko tabuk karikha, tabuk wngkha no twikha borok tabuk khai bisa chasinai ta. Hambai kaki. Tini o naharmani karon hwnkha khe bazar rogo thangwi rogo bui bai phatar rok sajago. Tam rokni sajak? Nwng le tabukno, tabuk phano o lama o no kwlai tongo rok. Bo lama, bo hai lama o. Mane bo hai lama mane ang agi thikno drugs chakha do, ang tabuk drugs chamani 6 year kai tongo. Ani clean tongmani 6 year. Hwnkhe ang je tabuk 6 year kai tongmani hwnkhe bui baksa baksa sao. Bare bar phone ano mane repeat khaio ta. Drugs chao hinwi ta? Drugs chao rok hinwi repeat khaio. Hwnkhe ang abono tini koktwma thumlai rokno najak twi wngkha ang. Drug nwng tabuk rok khai cha rw chakho? Tabuk hwnkhe ani tabuk ekdom sori clean tongo. 6 year kai tongo ang o drugs rokno ang mane naisigwi bo manliya plus ang nwngnai chanai rwbai bo tongmaya do. Ang aboni bagwi sajak twi wngkha hwnkhe ang bazar rogo thangba bui ano onek borok sao. Bwskango holiday, second holiday ni dino, dul ni dino ta. Hwnkhe sao, aborok tin jona phaio bike kaui. Hwnkhe nwng malda nang hwnkhe ang saka, dukano ang aphuru sting Sabo abo, aborok o je nwng sanai aborok chanai rok da? O je ano sanai rok kai abo kai chanai rok no, agini simi sai tongo. O, borok no swngo ta phalna bagwi ano swngo, nwng malda nang hwnkhe ang saka, ang bwtwi mal ang saimanya saka. Ulo tai waisa, amo hai rok teisa chama nungna phiya hinwi. Hwnkhe o borok maktham ano jolijagwi, tophano happy holiday hinwi ang tei joli tei dul sili ri kwlang thangkha ta. Abo wngkha ang dukano thangphuru o. Mane nwng drug chamani hama rok bare bwswk rok balok khna bo? Hwnkhe 6 year kai tongo tabuk. O, borok thangwi rok hamkha na bo? Ang je hamani hwnkhe first o center o tongmani do. Aro o 3 mas rok tongkha na. Hwnkhe center o tongmani, center o tongtwini ang manwi ah jaga o laisui tongkha. Laisui je chamani ang ah jaga o bare bar pas soi bar rok laisukha na. Hwnkhe aphuru hwnkhe no ani ma baba song phai ano twlangwi thangbaikha ta. Hwnkhe je tabuk je center ni phai aro je ang tabuk mwtai thangwi hama khe ang abono tabuk to ani sori bodo clean khai je poriborton wng tongo. Hwnkhe ang abono sana muchungo. Je drug chai tongnai rokno khe nwng tak agi je norok bai baksa chaui je kubul tongnai. Je nini sinijak te. Abono nwng tam je Tripura hasteni je chai tongnai rokno. Abono nwng tam khwchangno borok thangwi hama bono bo tam sanai. Ang sanai borokno je ang agi thangma jaga hamdi, abo to baksa hamna hamya nijini bwkhao se. Baksa tabuk chaisi phano chao, cha phano baksa thokai chao, abo kaisa nijini bwkha kwrak si do. Hwnkhe nwng kaisa ekta time ma rinai, nwng tabuk nini dol phano wngkha nono. Nwng tabuk tei jaga phaikhe hwnkhe nwng tabuk nini dol bai bazar o malai thangbaikha, bono sanai. Phatsa phaikhe kunu ya hinwi sanai. Hwnkhe nwng abono khe bono time ma rinai kha, ang tabuk mwtwi jaga thangna nango. Hwnkhe nwng abo o borok bai nwng kisa chalwi khai ma phaina nangnai. Hwnkhe ang abono sao, tamni thikno je tabuk drugs chai tongnai rokno ang bare bare request khaio. Mane ang hai kheno kaham khaiwi hamwi thangna wngthu ta, mane je ang sana muchungo ta, ang je chini Tiprasa bung barokno ang tabuk je hama hai kheno ang buino bo hamrinani muchungo, hwnkhe abo to buini bwkha bai nijini bwkha to abo miliya, niji kaham tongkha hwnkhe abo nijini bwkha bai nini mentality thik tongna nango. Nwng tabuk nono kaisa mwtwi jaga phai twlang thangkha, hwnkhe nwng tabuk phaidi, tini waisa nono rang kwrwi phano nwng arono rang kwrwi nono ekbar se chai rwi wngwi naipiya, ekbar khaile hajar bare bar bo. Hwnkhe nono abono charwi hwnkhe nwng abono, nwng abono time mili riwi nwng access khai man tongnai bono. Bono tabuk dol kaisa nono nuhuna phaidi bo nwng yang mwtwi jaga tini thangmaya. Hwnkhe ang je hamamani ta 6 year clean tongo bisingo bazar rogo thango hwnkhe onek chanai rok pondo tongo ta hwnkhe tophano ang abono maintain khaiya. Ano mobile rok sano phone rok khaio, call rok khe khaidi hwnkhe ang bo borok bai kisa chalai thango. Hwnkhe ang abono bagwi sana muchungo lukurokno ang je agi thikno ang lama hamyamo kwlai thangkha ang ta plus ang je ano agi hamya song tongnai rok bisas khai tongthu, ang aborokno lukurokno sanani muchungo, hwnkhe baksa baksa bo bisas khaiya, hwnkhe onek jaga bo wngkha khwnao, obo hai borok bai tongkhe mwtwi wng thanai, hwnkhe jesa borok bai phano, chwrai rok bai phano, okra rok bai phano ta tongwi maya, dokan pat rogo thang maya, hwnkhe aboni bagwino ang tini media najak wngkha, hwnkhe abono ang niji bo mane tamni sajing sajing o thubo rok wngkha uansukjak tongo ang bomo hai khe sajak tongwi mwtwi rok wng thangkha na ang to agi siya wngkhe se omo hai rok khaijakha ang tabuk ang cherai rokno 15 bosor chwng agi omo hai lama sitra khai phaima rokno omo hai rok wngna tamo chwng do rok hinwi. Ang aborok sajak tei rok wngo, hwnkhe sa hinba tei tamo khainai ba. Bui chanai borok to chai tongmani. Hwnkhe nwng abo nwng sa, hwnkhe nini nang bai sa, amo hai rok se hinjaknai. Hwnkhe ang aboni bagwi no. Da, nini mung para mung sa? Bo para ni mung khe Rajnagar, Dansara. Dansara, nini mung khe? Ani mung khe Rohit Debbarma. Hambai.